Oras, salam sejahtera di hita salhutna, damang dainang nanulonga di bagasa tuata Yesus Kristus, di dia pehita maringanang, di bagasa tikion, neng marsiajar hita sian hata ni di bata, aleni marsadani roa hita martanya kita. Dame ni di bata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti akatiate do pikramuna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Huriani Tuhan hata ni debata nasartu hita dia pala partikeno dienek maisen buku perpesalmen bidu 100 tolu mamuka maisen ayat sada masuk 1 ayat 5 hata ni Tuhan. Ede sian sidapit. Puji majahoba ale tondikku, jalan nasarohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji majahoba ale tondikku, jala unang tung halupaun dinggan di basana sudena. Ibana domane sadosam sudena, ibana pamalu maka sahikmu sudena. Ibana paluahon ngulum sian hamagoan. Ibana martupal hotuho dengan bahasa doa sini roha. Ibana pamaha roham marhite-hite dengan bahasa. Asa mula posoho songon pidong Raja Wali ido sahatna. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Bohado rohatta. Manang pamikriota isarana adong sasahalak na hitatadda si solhok manang ale-ale na secara tulus taurupi na sida manang ibana alai pangrupion na tapatu-patu ibana di persuada bahkan dianjojok ko tu si dijelma dan oleh tamang mulutnya. Pasti satolot behurasa hita gabi sugudur hatta molopola adong jelma nahya taurupi ale di persuada pangrupi. Hurian ni Tuhan nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Terpujamita nasa tuhita dia pala partikenon songo dia perpesalmen patupahon pamujiot tu debata pamujion na pinatupan ni perpesalmen na marbosir mai di siala pangurupian ni debata di bagasa mulut dihapor se perpesalmen do ngulu na di dalanan ni ibana dakia di palos di bata ibana berdala salah akahamahulun narutu bagasan parngulun dirupi di bata ibana mamul salu namar lapatan dang di persuada parpasalmen pangurupian ni dibatai di bagasan ngulun bakal lubi siya na pinikaran na rohana diliod di bata tubagasan nguluna ido uban na dido parpasalmen di bagasan turpu jamita dia pala partikiano dido mana puji majahuba ale tondikku jalan nasarohakku di bagasan mamuji guarna nabadia karena sebuah ketakjuban karena sebuah rasa syukur. Maka pemazmur mengatakan puji majahuba nasa tondikku. Dak kolang pamangan na mamuji debata. Dak kolang pikiran na mamuji debata. Ale saluhu na nguluna. Diban-iban na mamuji debata. Na marlapatan di hati dakon ibana di bagasan nguluna. Ia debatai. Idu debata naik ke pujian di bagasan akaulau. Pamujian na pinatupan di perpesalmen.
songon hataridaan bagaimana dia mengakui kemahakuasaan Allah di dalam kehidupannya. Alenia manginangdang cukup pulang pamangan memuji di bata. Ale di do nasa tondeku. Jala nasa rohakku di bagasan memuji guarda nabadia. Budak kita sebenarnya manginang. Memuji di bata holang pamangan sapi. Diuduti perpesal mendomu senang. Di bagasa terpukon puji majahu balik terdeku. Jana unang tung halupahon dengan basana sudah. Ketika dia memuji Tuhan, maka pada saat itu dia mengakui bagaimana pertolongan Tuhan, bagaimana kasih karunia Tuhan, bagaimana penyertaan Tuhan dalam kehidupannya. Karena dia tahu bagaimana pertolongan Tuhan yang begitu luar biasa nyata dalam kehidupannya. Dia tidak melupakan semuanya itu. Hidup baik mana puji majahoba. Jala unang tung lupahon salut raka pangorbiana. Amang inang. Nailolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dada parpesalmen songon hasang na lupa kulit. Alai lubisian na budi bayan ibana di patupa ibana do mamuji de bata di bakasan uluna. Alini hulian ni Tuhan. Ahado sibosire. Ubah parpesalmen mamuji di bata mana madok molihat itu di bata. Di bagasan maluna. Adong opat tami baik di songon alasan perpesal memuji di bata. Na perjulu alasan di perpesal memuji di bata. Ibana maduk melihat itu di bata ala burjuni rohani di bata. Ala pangurupin di bata. Ketika dia bersyukur atas kebaikan Tuhan. Maka itulah alasan dia untuk memuji-muji Tuhan dalam kehidupan. Tidak ada satupun pekerjaan Tuhan yang Tuhan nyatakan ke dalam pemazmur, yaitu yang merugikan kehidupan pemazmur. Dan kita juga demikian. Dak adung nanggosada ulau ni dibata nagabe mabaju rohat. Dak adung nanggosada basa-basa ni dibata nababain gabe buratuhita. Ale saluhu na basa-basa ni dibata pangurupin di debata mabalas dorohatta terpasu-pasu hita taruli hita dapat tua hita di bagasan pangoluang berbahagia kita. Segala sesuatu pemberian Allah itu membuat kita bersuka cita dalam kehidupan. Ido alasan dapat julu bahasa dipuji-puji perpesalmen di bata di bagasan waluna. Na padu akon pamuji na pinatupan di perpesalmen nama bos sirmai ala naung disesa di batas salut nakap Malaysia. Didokon di bagasan ayat napa tuluhoni ibana do manesa do samsudina. Ibana pawalam akasahik musudina. Nah, rasa syukur mana pamujina pinatupan ni perpesan dia porsi ibana. Pemazmur menyadari bahwa hidupnya tidak sempurna. Bahwa hidupnya penuh dengan dosa. Nguluna gudang dosa. Nguluna gudang akan salah dia lupa di debata. Ale dia porsia ibana do. Ia dosa naisa nanunga di sesa debata. Ibana do manesa do samsa sudina. Ibana paman akasahit musudena. Kita pemang inang. Songoni dodang di bagasan parnota. Saluhuna dosata. Nunga di sesa debata. Marhite-hite Yesus Kristus. Nagabi pilihan. Nagabi mati di hapinor sila. Asa boha, asa gabi partoa pita di raja dari bata. Jadi alasan dapat dua persalme dapala partikin memuji di bata. Di haporsia ibana. Ala nanunga di sesa di batasan nakadosa. Na patuluhon. Pamujion na pinatupa ni parpesalmen. Ala na porsia ibana songo dia di bata paluahon ibana sian hamagwa. Paluahon sian hamagwa. Amang inang banyak dari kita mungkin di bagasan akapar maluope. Gudang do akka hinamago narot di bagasan perang akapar marakan pasti. Perpesalme pesokoni do. Piga hali ibana di palua di bata. Di palua di bata ibana maralohon si Goliat.
Di palua debata ibana mararohon ima raja naparjolo, raja Saul. Jadi segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupannya, aka mara, aka bahaya, didongani debata malui badasya mengadopi salunai. Ido alasa di mana memuji debata. Na patuluhon, na paupatpam, pamuji na pinatupa ni perpesalmen. Alana diha porsyah ibana songo dia debata pama rohana marhite-hite dengan basa. Baka pola dipatudus ibana songon pidong raja wali. Nah, pamuji na pinatupa ni perpesalmen na paupatpam. Dia porsyah ibana segala sesuatu yang diharapkan dalam kehidupannya Tuhan cukupkan kehidupannya. Ido ibana memuji debata di bakasa mulutna. Sebenarnya manginang nenelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Buhado kita na porsia di zaman pandemi COVID-19, manang di zaman tahun 2022. Ahado nanang patupota dalat tabamu jadi bata di bagasa mulutna. Na perjolo sahali na sahalat na porsia na Yesus Kristus. Mamuji debata di bagasa muluna. Ala naung disesa debata marhite ti Yesus Kristus. Dosa. Kita bersuka cita, kita bersyukur kepada Tuhan, kita mempermuliakan Tuhan. Karena kita percaya bahwa Yesus Kristus telah menebus kita dari dosa kita. Maka selaku orang yang sudah ditebus, harus bersyukur kepada Tuhan. Harus mempermuliakan Tuhan dalam kehidupan. Ali gulang do pihita te manginang. Gulang do hita sesunari on. Dunga disesa debata dosana di bagasan Yesus Kristus. Ali nang ulu tu gereja. Dangolu bertobat, dangolu ibana pau baruha do kalian akas. Mangina manatita. Ketika Kristus nantinya datang untuk kedua kali, yang diharapkan bukan lagi pujian dari kita. Justru kedatangannya nanti yang kedua kali membawa hukuman, membawa keadilan. Maka sonar ada kesempatan. Selagi ada nupi partikian dihita ganup jol mana porsia. Iko totong mahita mamuji debata. Ala na buasa, ala nang dihaulogi debata hita dihokop kita di bagasan Yesus Kristus. Sebagai rasa syukur kita. Sebagai orang yang beriman. Maka kita harus memuji Tuhan dalam kehidupan kita. Apapun yang terjadi dalam kehidupan. Napaduahon. Pamujiat tatu debata. Hataridan hatuduku neruhatta maka porsia debata. Nomor 8 nama anginang nasa jolma nama muji di bata. Berarti oleh ibadah patutoro rohana. Anggo jolma nasional nama muji di bata. Aka sigijang rohana. Alai nasa jolma na porsia tu Yesus Kristus. Nasa jolma na mangauhon. Yesus Kristus mangulu di bagasan muluna. Ikon mamuji di bata. Maka tanya Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Mulai selaon, amatam, inatam, anak komu, dan mau lo memuji di bata. Pasti do, nasional bartorok ni rohan dope. Haru jolma namar minggu, gaduk minggu, namar tangiam. Gudang dope namar ginjang ni roha. Apalagi mana nasional memuji di bata. Alai hita manginang ninolong di bagasa Tuhan. Ditiki tahu lo memuji di bata. Detik kita pasangapon debata di bagasan mulutta. Hatari data mai bahwa kita mau tunduk akan karunia Tuhan dalam kehidupan. Nah parpudi sahal yang manginang nyalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatta di debatahon naing takas mengajar kita. Patupaun pamujion tu debata sian nasa roha, sian nasa pikiran, sian nasa gogota. Dari segala sisi kehidupan kita harus mempermuliakan Tuhan. Molo ditiki kareju kita, taulan akan adingka. Molo ditiki mangula-ulau kita, tapatupa ulau tai hobar tulong moni rohani debata. Ido na diigilnya debata. Jami tahun sian epistel minggu dong pasca na pada hari pasca. Namar lapatan selalu nakajul mana porsia marulupulup do ala nong hehe Tuhan Yesus Kristus ala nong ditalun hamatian
Na kita pe kosongoni ma di bagasan parmota. Taha porsedo nunga hehe ape Yesus Kristus. Alini taulo puma kakai deolo polo. Maria ria mahita. Nga ditalu di bata di bagasan Yesus Kristus sorok ni hamatiani. Baritalas ni roha maut tu hita. Alana baritalas ni roha do na kehe ape Yesus. Berarti hita pe kumamuji-muji di bata. Di bagasan salut na gulmi di parmota. Alang hehe no Yesus yang namate. Berarti pataridaho moon nung ngagawi partohap pita darajat di bata. Maka oleh karena itu mari bersyukur kepada Tuhan. Permuliakan Tuhan dalam kehidupanmu. Permuliakan Tuhan di dalam segala aktivitasmu. Permuliakan Tuhan dengan segala yang ada padamu. Amin. Martanya kita. Melihat Tuhan. Didenggan di basam di asini roham. Nang totong di lehom itu bagas ngulu nami. Diajari ho kami. Asa totong maduk muliate memuji-muji pasang penguarmu. Di bagas raka ngulu nami. Ajari mahami patu pahoni. Urupi kami. Asa marhiti-hiti pangurupi nasyakko. Lamhok matutu pawujud nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan masuk kita.